Norveški prijatelji, dragi prijatelju Šejn, Federa, dragi prijatelji iz Vučakovca i dragi gosti koji ste danas ovdje došli sa nama ovdje u Vučakovac, dozvolite mi da dam riječ. Danas smo došli u goste kod našeg prijatelja, člana Vikara Naimca Zvonimira Fižira. Idag aliminister Jemekos medlemmar Jugoslaviskog samband denna naiv konstnär Zvonimir Fižir som gör på besök. On spada u generaciju mlađih naimaca i dobro je preporučen i obljubljen, da tako kažemo, među našim velikim slikarima kao što su Generalić, Lacković, Kroata i drugi. Oni su nam ga toplo preporučili. Han ser Fižir som kommer i det yngre generation av naiva konstnärer i landet vår och detta är för en väldigt god förbindelse med det kända Thank you.
Now